Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Desa Bumirejo, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang dulur ya. Ini kita akan menghadiri acara Berot Geden yang dihadiri oleh sound system horoknya Dampit JM Putra Audio yang berkolaborasi dengan Riswanda ya ini ya. Nah itu di sini kita sudah sampai ya ini ya. Ini kita sudah sampai di lokasi berotnya Riswanda, Riswanda, Jaya Putra Audio. Aduh, soundnya ada di sana ya. Nanti kita mendekat ke sana. Oke, dulur. Sini kita sudah mendekat ke arah soundnya ya, Jaya Putra. Pakai truknya Riswanda Audio ini. Oke, kita mendekat ya untuk review soundnya. Di sini JM Putra membawa 8 subwoofer full radiator dan line array bawa SPL audio ada 12 ya. 6 kanan 6 kiri. Ini SPL audio. JM Putra Audio nih. Ini sedang ada mobil collecting mobilnya. Oke, coba kita review untuk powernya ya. Kita naik untuk mereview powernya. Dan kita sudah di atas truk ya. Kita spill powernya untuk JM Putra Audio. Sini JM Putra pakai power ini ya. Ini power apa ini, Bro? Studio 2. Dia ada Wisdom ya yang untuk subnya ada Wisdom. Lenare Wisdom AH12004 LX 1000 TD 10.000 TD. Untuk persetruman perjansetannya ada Mas Kolis Riswanda. Ayo dorong nah Mas. Mau dibunyikan ya. Ini perkabelan dari Lomit. Lomitnya bawa 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini power-powernya dari JM Putra Audio. Oke, kita turun lagi. Kita lanjut untuk tanya-tanya ke panitia. Tuh harga parkir. Pak niki mungkin parkirnya pinter Pak. 10.000. 10.000 kano ATM. ATM los nggih. Los. Bandengane niki pinten klub? 2 klub. Satu. Satu klub. Tapi 8 bandeng. Siang malam apa malam saja? Malam aja. Malam saja ya. Oh, sama. Oke Pak, makasih atas infonya ya. Enggak ada. ATM. ATM enggak ada. Berarti parkir saja 10.000, ATM los nggih. Los. Enggak ada ATM lur. Penting aman. Sing penting aman. Tapi enggak jamin aman. Oke. Untuk lokasi di lapangan ini. Ini aksesoris dari JM Putra. JM Putra Audio. Mixernya pakai Mickey. Dan ini sekarang lagi memasang lampu lighting ya, dari Gibran Lighting.
The Mas Gibran Lighting. Enggak maksudnya. Oleh pinggir bima, pinggir Untuk bunyinya mungkin nanti menunggu Cak Jemar ya, karena yang nyeting nanti Cak Jemar dari Riswanda. Tulisan Kadung Sayang Multi Project Lighting. Ini sudah ready ya untuk JM Putra Audio yang berkolaborasi dengan truknya Riswanda ini ya. Di Pak Operator Mas Mobi, operator barbar, sedang memantau anak buahnya. Untuk lokasi sangat luas sekali ya. Sekali lagi ini lokasinya di Desa Bumi Rejo, Kecamatan Dampit, yang dulu dipakai untuk karnaval, tapi yang daerah finish ya ini ya. Daerah finish ini, di daerah finish karnaval Bumi Rejo kemarin. Ini JM Putra Audio. Nanti malam saja, gak ada siang. Untuk bandengannya ini loh ya, kita sepil untuk bandengannya. Bandengannya ini Satrio Manunggal Sejati, Satrio Manunggal Sejati, lambang kuning Majang Tengah. Ini untuk bandengannya. Ini tinggal ngukdir saja ya. Oke dulur, sekian dulu untuk review dari JM Putra dan Riswanda. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.